when I know goes to fall. Just to learn how we know. Tablet phone clear yourself. Mare na din galu, and the bore. Cabin klein oink timonia. Don't show na, don't show na bore. Arco canu y fa, who you are standing down, sio. Dechrau di drwys ymwneudiad a'i rhydd Yn y drych mae'r tatw ysblenid Y ddiwys ar asfati Ac hyd yn oed os ydw i weithiau Yn cael trafferth i gredi Mae yna swyn yn y dal Yn hir cam y mael ar fy ngyferi Taflod ffwn clirio'r llawr Gwari nad yn galw yn y bore Cof yn glain o'n teimlo'n iawn Ar y gol can wyll bach, wy wastad yn dawnsio yn y bwrdd.